Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me keskendume hoonetele või siis täpsemalt hoonete kihil olevatele polujoontele lisainfo külge panemist. Varasemalt me oleme seda teinud krundiobjektidega, nüüd on siis hoonete käes kord. Ja me lähtume siin joonisest, kus me tegime varasemalt ka kruntide disaini. Lihtsalt siin see kruntide disain on hetkel peidetud kujul. Hoonetele lisainfo ja attribüütide märkimine käib sarnaselt nagu ka krundiobjektidele. Me alustame sellest, et peame olema siis sisse loginud, ehk siis kui olen Map Setup peal, siis valin Map User Login, seejärel Super User ja parool Super User. Okei, nüüd ma alustan sellest, et ma loon jällegi kõigepealt uue definitsiooni, New Definition Map Setup panel ja annan sellele nimetuseks näiteks building.xml, klikin Save. Nüüd seejärel ma liigun juba Map Task Pane peale ja siin alustan objekti klassi defineerimist, ehk siis klikin Define Object Class ja valin ühe hoone polujoontest ja vajutan Enter. Seejärel annan klassile nimetuse, teks building, ja seejärel ka kirjelduse, mis seda iseloomustab, buildings for site plan näiteks. Applies to valin jällegi polujoone, seejärel liigun paanile properties list ja siin siis hakkan valima ühelt poolt olulisi AutoCAD, objekti parameetreid, elevation, area, length ja seejärel saan lisada sarnaselt krundiobjektile ka siin uusi omadusi. New property, klik nupul. Ma loon uue kategooria kui näiteks building ja seejärel siis lisan nii mõnedki uued omadused. Näiteks height, tegemist on integer, proof slope, jällegi integer, tüüp või type, text string, owner, okay, text string ja näiteks veel ka population, okay, text string. Ja seejärel klikin save definition. Nüüd järgnevalt ma peaksin siis kõikidele hoone perimeetritele selle klassifikatsiooni tunnuse andma. Võibolla on lihtsam, kui ma peidan ära siin liigse info ja seejärel tagasi object classes ja classify objects, okay, ja valin siit hiirega nüüd kõik hoone polujooned, enter. Järgneva sammuga saan ma hakata juba lisama infot parameetrite tähenduses, mille ma eelnevalt siis defineerisin ja mis on nüüd siis saadaval ka propertise paletil building sektsioonis. Näiteks ma valin kõigepealt siit all olevad eramud ja seejärel kasutan näiteks väärtuseid private, kõrgus näiteks 4, type näiteks single family, roof slope 25 ja population 6. Sarnaselt lisan ka parameetrid ülejäänud hoonete gruppidele. Näiteks valin nüüd järgmised hooned ja kasutan siin parameetreid private, kõrgus 12, roof slope 35, type live web ja population 500. Järgmisena võtan näiteks need kaks hoonet, owner, private, kõrgus 6, type commercial, roof slope jääb 0, population 250. Järgmisena võtan selle hoone ja võib-olla ka need ja sisestan järgmised väärtused private, 12, commercial, roof slope 0 ja population 45. Seejärel võtan need hooned, public kui owner, height 16, type healthcare, roof slope 0, population 600. Ja viimasena võtan selle ühe hoone, height 35, type healthcare, owner, public, roof slope 0, population 1500. See ei ole niivõrd oluline, mis parameetrid me siin näites paneme. Eesmärk on see, et nad oleksid erinevad üksteisest, et meil tekiks siis efekt hiljem ka hoonete kõrguses. Ja hoone tüübi järgi me hiljem siis saame muuta visuaalset stiili. Nüüd seejärel võime taastada siin ka konteksti, selleks, et näeksime uuesti ka kruntide piire. Ja nüüd liigun Display Manager paanile, et sarnaselt krundiobjektidele saan ka siin siis luua teemakaardi, seega parem klõps ja võtan data, add drawing data, object class, building, okei, okay. Ja seejärel siin parem klõps, add style, team, klikin values nupul ja valin näiteks parameetrina building ja type, klikin OK, klikin read data nupul, mis järel kuvatakse mulle vastava tunnuse järgi siis tabel, valin kõik, klikin OK ja nüüd saan anda ka värvikoodi. Valin vastava tulba, võtan mõlema puhul rainbow ja hatch ka võtan rainbow. Klikin nupul done, mis järel siis minu kruntide esitustiil, visuaalne stiil peaks muutuma lähtuvalt hoonete tüübist. Nüüd järgmise sammuna soovin ma ka seda infot taas tõsta enda kontekstiga mudelisse, selleks et seal siis juba seda infot ka näiteks 3D-s visualiseerida. Selleks on mulle olulised hetkel ainult hoonete perimeetrite kiht, seega ülejäänud info ma peidan ära. Taas ekspordin enda DVG joonisest välja STF-faili output paanil ja DVG to STF. Salvestan selle hiljem leituvasse asukohta, annan nimetuse, klikin OK ja seejärel select manually valin käsitsi, et neid objekte soovin eksportida, enter, seejärel feature class, select attributes, object classes
ja building, okei, ja options paanilt omakorda kontrollin, et treat closed polylines as polygons. Mul on võimalik see profiil ja siin tehtud seadistused ka salvestada, et hiljem oleks seda lihtsam teha, save ja load, hetkel seda ei tee, klikin okei. See on nüüd salvestatud mul ST-faili, järgmise sammuna me juba InfraWorks 360 toome selle info sisse. Nüüd järgnevalt jätkan ma juba Autodesk InfraWorks 360 tarkvaras ja lähtun siin taas sellest, et mul on grundi info olemas, nendel on ka siis vastav värvitoon või materjal peale pantud, mis esitab hetkel roheala. Ja minu järgmiseks eesmärgiks on siis tuua sisse siia hoonete kiht ja seda siis nüüd 3D hoonete esitusena. Kasutan taas importimisena STF formaati, sest sellisena me AutoCAD Civilist või Map3D-st siis välja saatsime. Valin STF ja seejärel juba navigeerin asukohta, kus see fail asub buildings.stf, klikin open. Ma pean seejärel seda faili konfigureerima, configure data source, valin kõigepealt tüübi, on buildings ja seejärel seadistan ka description, võtan selle kui teksti parameeter ja type, klikin OK. Seejärel roof height ja roof slope, need ma tahan nüüd ära siduda nende intelligentsete parameetritega, väärtustega, mis ma polujoontele lisasin, seega ma ei anna staatilist väärtust, klikin siis vastaval nupul, et öelda numerik ja seejärel meil kõigepealt on height, klikin OK ja seejärel roof slope, jälle klikin nupul, numerik ja roof slope, klikin OK. Kindlasti liigun ka paanile source, et kontrollida draping options oleks drape ja convert closed polylines to polygons. Seejärel klikin juba close and refresh. Ma peaksin nägema nüüd erineva kõrgusega hooneid ja ka erineva katuse kaldega hooneid. Nii et seda siis dikteerib just nimelt see parameeter, mis ütleb, kui kõrge see hoone on ja teiselt poolt ka millist katuse kalle kasutatakse. Nüüd loomulikult info, mida me loome, mida me sisse importime, see muutub ajas ja seega ka siin me võime siis demonstreerida taas olukorda, kus tagasi AutoCAD Civil 3D-sse või siis AutoCAD Mapi ja redigeerime näiteks hoone kõrgust, väga lihtne näide. Valin välja siit ühe hoone perimeetri, seejärel muudan parameetrit, et võibolla see on, oletame, 30 meetrit kõrge. Eksportin selle info välja, dvg.stf, kirjutan olemasoleva faili üle, buildings.stf, klikin OK, overwrite, valin käsitsi, select manually, valin objektid, enter, feature class, select attributes, object classes, building, OK, seejärel options ja treat closed polylines as polygons, klikin OK. Ja nüüd, kus see fail on eksportitud, teen jällegi AutoCAD-i akna väiksem, nüüd, kus ma olen InfraWorks 360, on mul võimalik lihtsalt värskendada seda infot, sest ma olen andmeallikaga seotud, täpselt see sama fail ja ma peaksin siis nägema, et üks tagumistest hoonetest, et selle kõrgus siis muutub, kui ma värskendan andmeid. Parem klõpsin ja refresh ja tõepoolest me näeme väga lihtsalt näidatuna seda efekti. Mul on seejärel võimalus teha ka stililisi muudatusi enda hoonete gruppidel, kasutades erinevaid filtreid. Selleks ma taas liigun buildings peale, teen parema klõpsu ja valin configure. Kui hetkel kuvatakse mulle kõiki hooneid, siis on mul võimalik seda andmeallika kaudu ka filtreerida. Lähen paanile source, siin on source filter ja klikin vastaval nupul ning otsin üles näiteks tüübitunnuse type. Seejärel paremas sektsioonis lasen kuvada, milline tüübitunnus mul on mudelis märgitud. Need on siis veel kord tulnud sisse meil selle hoonete kihiga ja hetkel näiteks panen filtri, et see type on võrdne kui single family, võrdusmärgiga vahele ja panen O, ehk siis üks või teine ja jällegi type ja panen võrdus ning seejärel ka live work. Klikin seejärel OK, ehk siis olen filtri peale pannud ja nüüd tahan rakendada hoone fassaadi tunnust nendele hoonete gruppidele või tüüpidele. Olles paanil common, roof material kõigepealt ja valin pliatsikoonil, seejärel material, roofing, valin näiteks Spanish tile. Need materjal on võimalik veel kord ka ise siia luua, tekitada piltidest, fotodest. Klikin OK. Hoone fassaadi stiilina rule style. Klikin pliatsikoonil ja valin näiteks Paulus. Okei, okay. Seejärel juba close and refresh ja ma peaksin nägema, et osad hooned peidetakse. Sellepärast, et me kasutame nüüd filtrit ja filtreerime välja ainult kindla tüübi alusel, kindlad hooned ja rakendame neile siis nii fassaadi stiili kui ka katuse materjali stiili.
Selleks, et ma saaksin ka teised hooned puhatuna, aga võibolla siis teise stiiliga, ma võin kasutada seda sama andmeallikat, aga teissuguse filtrina lihtsalt. Selleks valin uuesti STF, valin sama faili, buildings, open, konfigureerin, type, buildings, roof height, on roof slope, description, type, seejärel lähen paanile source ja loon siia uue filtri, type, võrdub, select property, type, võtan näiteks commercial, okei, okay. Tagasi common peale, roof material, klikin pliatsi koonil, material roofing, valin võibolla seekord teissuguse katuse materjali stiili, okei, okay. Source paanil, kindlasti ka trade, convert closed polylines, close and refresh. Ja ma näen, et nüüd teise gruppi hooned tulevad teissuguse visuaalse esitusstiiliga. Ja kasutan seda ühe korra veel, täpselt sama protseduuri. Buildings, filtrina kasutan siin ülejäänuid healthcare or type, ei ole määratud, klikin okei, okay. Common. Roof material, valin teistest erineva, rule style, valin teistest erineva, description type ja seejärel klikin close and refresh. Ja selliselt on võimalik siis sisse importida intelligentsed 2D infot, millel on lisaparameetri küljes, nende lisaparameetrite järgi on võimalik antud juhul InfraWorks 360 tarkvaras tekitada erinevad sisu parameetrite põhiselt.